Fedri di, wneud di. Wrth ofalu am y plant, da chi'n sgwrsio efo nhw yn Gymraeg ac yn modelu mwyn iddyn nhw eich copïo. Fel da chi'n gwybod, mae'n bwysig iawn bod y plant yn eich clywed yn siarad Cymraeg efo'ch cydweithwyr hefyd, fel ei bod yn cael ei trochi'n llwyr yn yr iaith. O ddydd i ddydd yn yr ysgol, mi fyddwch chi'n holi'r plant i wneud rhyw weithgaredd neu gilydd ac yn gofyn cydweithwyr am gymorth. Mae'r patrymau yn yr uned yma'n ddefnyddiol ar gyfer y ddau beth yma. Gadewch i ni ddechrau efo cwestiwn sy'n holi ydy rwy'n yn fodlon gwneud rhywbeth. Yn Saesneg, yr hyn da ni'n holi ydy will you. Wneud i symud draw. Wneud i agor y drws. Yr ateb i'r cwestiynau yma ydy nai neu naw nai. Ar gyfer gofyn cwestiwn i fwy nag un person, dyma'r patrwm. Wnewch chi symud draw. Wnewch chi agor y drws. Yr ateb i'r cwestiynau yma ydy nawn ni neu na nawn ni. Gadewch i ni edrych ar gwestiwn tebyg sy'n holi ydy rwy'n yn medru gwneud rhywbeth. Mae hwn ychydig yn wahanol i'r hyn da ni newydd ei ymarfer. Yn Saesneg, yr hyn da ni'n holi ydy can you neu are you able to? Wyt ti'n medru neidio yn uchel? Wyt ti'n medru pasio'r coffi? Ffordd arall i ofyn union yr un cwestiwn ydy newid wyt ti'n medru am fedri di. Fedri di neidio yn uchel? Fedri di basio'r coffi? Yr ateb i'r cwestiynau yma ydy medra neu na fedra. I holi cwestiwn i fwy nag un person, dyma'r patrwm. Da chi'n medru cropian? Da chi'n medru ffonio mam Ceiden? Ffordd arall i ofyn union yr un cwestiwn ydy newid da chi medru am fedrwch chi. Fedrwch chi gropian? Fedrwch chi ffonio mam Ceiden? Yr ateb i'r cwestiynau yma ydy medrwn neu na fedrwn. Cadwch y patrymau yma mewn cof wrth i chi siarad efo'r plant a'ch cydweithwyr. A chofiwch ddefnyddio'r atebion priodol os bydd rhywun yn gofyn y cwestiynau yma i chi.